In Noorddüütschland sull vööl mehr Platt proot worrn. Dat seggt Jan. Ik hebb vandaag en Video sehn van Jan. Jan is en jungen, söten Bengel un de versöcht Platt to proten. Un dat, wat he bit nu versöcht un lehrt hett, dat finn ik richtig goot. Jan, ik fier dat. Bliev dran un lehr. Ik meen, du kannst di ja theoretisch mien Videos ankieken. Also, ik hebb al van de een of anner höört, dat he so dat een oder anner dorbi al lehrt hett. Un denn gifft ja ok noch disse App, Platino heet de, doröver kann man ok Platt lehren. Ik meen, överall is Platt anners. Wi hier proten, denn gifft dat Regionen, dor word snackt. Hier ünnerscheedt sük dat Platt deelwies al van Laag to Laag. Un ik meen, överall word ja Platt proot, ne? Aver ik kann di eens verraden: Egal, of in Brannenborg, Hamborg, Bremen, Sleswig-Holsteen, Nordrhein-Westfalen oder ik weet neet, ik hebb seker noch 100.000 Regionen vergeten, wo ok Platt proot word. Ik meen, in Emsland proten s' ok Platt un in Lüneburger Heid proten s' ok Platt. Also, geföhlt in heel Düütschland word Platt proot. Överall anners. Aver wi köönt uns trotzdem bannig goot verstahn. Egal, wo'n Form van Plattdüütsch wi proten. Ik meen, dat was ja ok domals al to Hansetieden en wichtige Hannelsspraak, ne? Ok in schriftlich Form. Wiel wi kunnen uns ja mit allen verstännigen, ne? So is ja de plattdüütsche Spraak överhaupt eerst entstahn. Ja, also, wees ok du op Zack un maak dat so as Jan. Lehr Platt.